Viviane, ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Viviane, comptant d'un acte, par Jean Laurin. Personnage, le conteur, Myrdine, Viviane. Viviane, robe étroite et très longue, vert de mer à arabesque d'argent, épaules et bras complètement nus. La robe d'un ton glauque et verdâtre est relevée sur le devant sur une jupe de brocart bleu pâle brodée de fleurs d'or et de soie rose. Sur les cheveux roux, presque cuivre, libres et flottants sur les épaules, un hénin de toile d'argent pailleté d'or, très haut. Double voile en gaze d'argent flottant. Les bras nus sont chargés de bracelets et d'anneaux d'orfèvrerie précieuse, colliers de perles au col. Viviane doit être svelte et très blanche, profil très pur, physionomie inquiétante et charmeresse, allures ondulantes. Myrdine, grande robe à larges manches de samit éclatant, brodée de trèfles d'or, nu-tête et nu-pied. Longue barbe blanche tombant sur la poitrine, cheveux blancs emmêlés et flottant sur les épaules, très grande taille et très robuste encore. Air de bienveillance et de tristesse. Le conteur, costume de jongleur, la veste courte, le maillot collant, les cheveux longs et bouclés sous le bonnet florentin. La scène représente une vieille salle gothique, au plafond en voûte, soutenue de place en place par des piliers trapus. Le conteur est assis, les jambes croisées sur un escabeau, à droite de la scène. Un vieux missel est ouvert sur ses genoux. Le conteur lisant. Tome 2, page 20 du livre des légendes. Comment Arthur, régnant sur les races normandes des bois de Carléon au mont de Penarmor, Viviane, la fille onduleuse au crin d'or, courtisane galloise experte en félonie, des 12 preux d'Arthur ayant été honnie pour sa langue envieuse et ses vils amours, se vengea. Retirée au fond des grands bois sourds dits de Brocéliande, elle endormit dans l'ombre Myrdine, le mage errant, le héros doux et sombre, le bienfaiteur d'Arthur et du peuple breton. Les vieux harpeurs gallois ont conservé son nom, parlant à lui-même. Viviane et Myrdine, les noms d'une romance célèbre au gai pays d'Anjou. Mais je recommence. Lisant. C'était au siècle d'or éclipsé pour toujours des combats fabuleux et des longues amours. Les blés étaient en fleurs et dans Brocéliande, l'iris bleu, ce joyau des sources, la lavande et la menthe embaumaient. C'était au mois béni où le hallier s'éveille à l'enfance des nids, et les pommiers neigeaient dans les bois frais et calmes. Au pied d'un chêne énorme, entre les larges palmes des fougères d'avril et les touffes de lys, Viviane et Myrdine étaient dans l'ombre assis. Le fond du théâtre s'entr'ouvre et disparaît, laissant voir un ravin sauvage et tout en fleurs de la forêt de Brocéliande. À gauche, au pied d'un chêne énorme et dont les ombrages envahissent la scène, l'enchanteur Myrdine est assis, nu-tête et nu-pied, triste et comme affaissé dans une rêverie profonde. Au pied de Myrdine, et la tête appuyée sur ses genoux, Viviane est étendue dans une pose suppliante, des guirlandes de feuillage à demi tressées retenues dans un pli de sa robe. Au tronc du chêne, un peu au-dessus de la tête de Myrdine, sont suspendus une outre, une épée et un grand casque héraldique en or, ailé d'or rouge et surmonté d'un mufle de tarasque. Auprès du chêne, immense touffe de fougères, de bardanes, de glaïeuls, d'iris et de lys jaunes en fleurs, végétation féerique et luxuriante. Au fond du ravin, qui termine le décor, long cordon de pommiers et d'aubépines en fleurs, tout blanc au pied d'un bois de sapin noir. Myrdine et Viviane gardent tous deux le silence. Scène première. Myrdine, Viviane. Viviane, appuyant ses bras nus aux genoux de Myrdine et le fixant dans les yeux. M'aimez-vous, ô Myrdine, m'aimez-vous, puissant maître? Elle se dresse à demi et le couronne de sa guirlande de fleurs. Voyez, j'ai de mes doigts tressé ces fleurs de hêtre pour votre front de mage et vos cheveux d'aïeul. Silence de Myrdine. Elle se laisse retomber à ses pieds. Il se tait,
et sa barbe est comme un grand linceul où la parole morte est à jamais raidie. Se rapprochant et posant sa tête sur les genoux de Myrdhinn. Le hâle et l'air des bois m'ont-ils donc enlaidi à ce point qu'aujourd'hui, dédaigneux de me voir, vous refusiez, Myrdhinn, à mes yeux le miroir de vos chers yeux emplis de mon image jadis. Elle baisse la tête, et tristement, comme à elle-même. Sita jadis aima d'amour un mage, mais l'amour de Sita n'était pas morne et seul. Mais l'amour de Sita respectait son aïeul. J'ai de la neige au front, enfant, et c'est folie de vouloir éveiller dans l'ombre ensevelie la jeunesse défunte et l'amour apaisé. C'est bien, je me tairai sans quêter de baisers. Voyez, je m'enveloppe et revêt de sagesse. Elle se hausse en rampant jusque sur les genoux de Myrdhinn, s'y assied, lui passe un bras autour du cou, de l'autre main ouvre la barbe de Myrdhinn autour d'elle, s'en enveloppe et là, blottie, lui peigne la barbe et chante à mi-voix. Une vieille araignée effrayante et très tressaillante au fond des bois tendus serrés d'argent gardait dans l'ombre obscure un silence méchant. Vint à passer auprès lumineuse et vibrante une mouche d'été folle âme au bois errante. Le monstre eut bientôt fait d'arrêter son essor et dévora vivante au bois l'abeille d'or. Et l'abeille chantait, même étant dévorée. Il lui caresse les cheveux. Ô lourds cheveux d'or fauve et langue plus dorée. Mais j'ai 80 ans, moi, je suis un vieillard. Ô blanche étoile errante en mon triste brouillard. Viviane, à quoi bon ces espiègles caresses de jeune amante à moi, si vieux? Quelle tendresse puis-je vous inspirer, et que veulent de moi ces grands yeux attachés sur les miens? Oui, pourquoi tout ceci? Néanmoins Myrdhinn vous remercie. Vous l'avez fait sourire, et mon âme obscurcie par vous s'est éclairée, enfant rieuse. Il se dégage et la repousse doucement. Viviane se dressant debout. Enfin, vous avez retrouvé la parole. Elle se rassied. Un devin breton, étant tombé, dit un conte en enfance, croyait devenir fée en gardant le silence. Vous au moins vous parlez, vous avez une voix. Myrdhinn lui prend la main, et comme se parlant à lui-même, écoutez, le passé nous avertit parfois. Très lentement d'abord, puis s'animant peu à peu. Quand j'étais droit et fort, au temps de ma jeunesse, 9 compagnons et moi, tous les 10 dans l'ivresse de nos 20 ans, joyeux et de gloire jaloux, au pied de ce grand chêne avions pris rendez-vous, pour courir l'aventure et conquérir le monde. Comme nous étions là, devisant à la ronde, l'un d'entre nous, prenant son olifant d'airain, fit soudain éclater dans un mâle refrain un tel enthousiasme enragé par la gloire, qu'on eût dit un appel farouche à la victoire, une insulte à la mort, tant ce chant mâle et fier sonnait ardent et sombre avec un bruit de fer. Et nous l'écoutions tous ravis, l'âme exaltée, quand un cerf à nos pieds, comme une ombre argentée, partit dans la broussaille au clair appel du corps, et chacun reconnut le cerf aux cornes d'or, l'animal fabuleux des chasses légendaires, le cerf aux cornes d'or qu'à travers les clairières tous les rois ont chassé dans la brume et le vent, et sans jamais l'atteindre. Il se lève, Viviane le suit. Alors, nous soulevant sur nos selles dans l'ombre et la forêt brumeuse, nous chassâmes 3 jours la bête merveilleuse, luttant avec le vent, l'éclair des cornes d'or dans les yeux, tressaillant au fauve appel du corps, et l'enivrant écho de la chanson superbe tournoyait sous le chêne et bondissait dans l'herbe, et le col en sueur, l'écume sur le mors, nos 10 chevaux cabrés partageaient nos transports. Lentement, le cerf s'évanouit à la source des fées, cette source fameuse où des voix étouffées semblent rire et tantôt gronder sous le flot clair. Oui, je sais, qu'un enfant y jette un clou de fer, une épingle, elle rit, l'eau bavarde et murmure, mais qu'on y trempe un casque, un glaive ou quelque armure, voici le flot qui gronde et bouillonne en courroux. Tout en causant du cerf et raillant entre nous, notre espoir chimérique et notre course vaine, nous allions tourner bride et quitter la fontaine quand, dans l'ombre attiédie et calme des grands bois, un murmure invisible,
un cœur ailé de voix si douce qu'on eût dit un vol errant d'abeilles, nous arrêta. Mouvement de Viviane. Ravis, nous prêtâmes l'oreille, et serions, enivrés, restés là jusqu'au soir, si mon vieil écuyer, étonné de nous voir chanceler et pâlir, n'eût vu le sortilège et ne nous eût crié « Souvenez-vous d'Alphège !» nous rappelant alors Alphège et les 2 rois trouvés morts avec elle au clair ruisseau des bois. Nous mîmes pied à terre, et loin des sources vides, regagnâmes la ville. Il se rassied, Viviane s'assied auprès de lui. Au loin, les voix plaintives chantaient dans la nuit claire et raillaient nos terreurs. Il prend la main de Viviane. Eh bien, quand tout à l'heure, avec vos doigts frôleurs, vous caressiez ma barbe, et faisant la craintive, vous vous disiez abeille entre mes raies captives, votre douce chanson m'a troublé. Le passé m'est apparu soudain et, le cœur enlacé dans les nœuds étouffants d'une trame invisible, il se lève. J'ai senti près de moi la mort. Est-ce possible? C'est ainsi. J'ai cru voir la source au fond des bois, claire et calme, et dans l'ombre où murmuraient les voix, j'étais moi-même assis, sans escorte et sans armes, ébloui, subjugué par je ne sais quel charme que vous seul saviez. C'étaient des rythmes d'or et des pas enlacés. Viviane se lève tout à coup. Et j'étais comme mort. L'herbe autour de mon front montait épaisse et noire, et vous chantiez dans l'ombre, et lentement ma gloire, ma vie et mon renom se retiraient de moi. Viviane presque menaçante. Myrdhinn! Oh, douce enfant, pardonnez mon émoi. Il lui prend les mains, l'attire à lui et la force à s'asseoir auprès de lui sous le chêne. Mon cœur a tressailli depuis sous vos caresses. Aussi pour ma méprise et toutes mes tendresses, par vos soins méconnus, vous dois-je une faveur? Demandez, Viviane, osez. Votre ferveur à m'aimer malgré moi l'a certes méritée. Fut-elle étrange et folle? Allez, belle irritée, le vieux loup s'apprivoise et cède à votre voix. Viviane se laisse glisser aux genoux de Myrdhinn, le contemple un instant en silence, comme en adoration, puis, lui prenant les 2 mains, s'agenouille devant lui. Est-ce vous que j'entends? Est-ce vous que je vois? La triste Viviane enfin serait aimée du sauvage Myrdhinn, et cette âme fermée consentirait enfin à fleurir sans effroi dans mon ombre implorante? Ô mon barde, ô mon roi, tu seras le grand chêne et moi l'humble liane. Apprends donc le secret espoir de Viviane. Elle s'assied aux pieds de Myrdhinn, la tête renversée sur les genoux et posée entre les mains du vieillard, d'une voix douce et câline. Myrdhinn, vous souvient-il d'un soir où, dans vos doigts j'avais posé mon front, vous m'avez à mi-voix et, comme en me berçant doucement en cadence, parlé d'un charme étrange, un charme fait de danse, de pas entrelacés et de syllabes d'or. Ce charme, chant sacré de prêtresse d'Endor, était, me disiez-vous, d'une puissance telle que sa danse aux guerriers était parfois mortelle et que l'être endormi dans son divin accord demeurait à jamais les yeux clos, comme mort, invisible, et pourtant, ajoutait la légende, toujours vivant dans l'ombre enfermée. La demande qui sur ma lèvre expire, hélas, mes chants de vin, tu la connais? Dis-moi ce chant sombre et divin. Le disciple est la gloire en gerbe du prophète. Prends l'humble Viviane, amie, pour interprète, et j'irai proclamant ta puissance et ton nom. Une bouche de femme, on l'écoute? Mais non, tu détournes la tête et gardes le silence. Myrdhinn, apprends-le-moi ce charme fait de danse, d'ombre et de pas rythmés dans un puissant accord. Notre amour en sera plus intime et plus fort. Le secret partagé nous donnera le calme. Je serai plus à toi quand je serai ta palme, ta gloire, ton secret. Ô vieillard soupçonneux, pourquoi me refuser? En cédant à mes vœux, tu crains, va, je le sais, de me donner une arme contre toi-même. Hélas, ai-je eu peur de ce charme quand je t'ai suivi seul en ce grand bois obscur? Si tu voulais, mes yeux seraient clos à l'azur, je le sais. Tu pourrais me retenir captive, à jamais invisible à tous, et morte vive avec l'herbe fleurie et l'ombre pour linceul. Ô Myrdhinn, souviens-toi de Tristan et d'Iseux. Comme eux 2 égarés dans la clarté des branches, il serait doux pourtant de cueillir les pervenches sous le chêne et de boire aux sources des forêts, vivant du même amour et des mêmes secrets.
Myrdhinn, apprends-le-moi ce charme fait de danse. Dis, cède à mon désir, mon maître, aie confiance. C'est là l'unique preuve, ami, de votre amour, que Viviane implore, et vous y restez sourd. Myrdhinn, vous êtes sage et personne n'ignore votre gloire, et pourtant vous m'ignorez encore. Viviane, qui durant cette tirade s'est traînée aux genoux de Myrdhinn en le caressant et lui étreignant les doigts, lui retire brusquement ses mains des siennes et s'assied farouche à ses pieds. Myrdhinn comme à lui-même. Oui, j'ignore la femme et j'ignore demain, car si fameux que soit mon vain savoir humain, non, je ne fus jamais ni plus fou ni moins sage que le jour où, séduit par ce malin visage, je parlais devant lui de ce charmant dormeur. Mes soupçons n'étaient pas une farouche humeur. J'ai lu dans vos regards. Vous êtes curieuse, Viviane. Ève aussi, comme elle, ambitieuse, fausse, habile à tromper. Malgré votre front pur, je vous sais là méprise au fond d'un rêve obscur. Les philtres enchantés, faits d'ombre et de mensonge, vous attirent. La gloire est la fille d'un songe, ô songeuse. Et vos yeux, où brille la splendeur des sommets entrevus, m'ont appris la grandeur de vos espoirs de femme et de vos destinées. Prenant la main de Viviane, l'attirant à lui et la regardant dans les yeux. Vous, vivre au fond des bois, de vos mains raffinées cueillir l'herbe racine et puiser au marais. Vous, captive d'amour, enfant. Il la repousse. Non, les vrais raies dangereux, ce n'est pas cette barbe de cendre, mais ce sont ces cheveux couleur d'aurore et d'ambre, caresse, ombre et parfum où, pour mieux enlacer, tout a l'enivrement de l'or et d'un baiser. Silence. Viviane se dresse lentement, puis debout, fixant Myrdhinn, d'une voix d'abord glacée, puis s'emportant. J'ai supplié ta bouche à garder le silence. Bien, je vivrai sans charme et toi sans confiance. Garde-le donc, ton charme et son rythme païen. Garde-le, mais surtout, Myrdhinn, garde-le bien. Car si jamais mes yeux venaient à le surprendre, je n'aurais ni pitié de ses cheveux de cendre, ni souci de ton âge, et je me souviendrais de cette bouche habile à garder les secrets. Elle s'avance sur lui. Comme toi, je dirais le mot qui déshonore, le mot qui fait aimer et fait aimer encore, comme j'aime moi-même, errante et les yeux fous de ma gloire oublieuse. Oui, mon cœur est jaloux, jaloux de ton amour et jaloux de ce charme. Grâce à lui, mon bonheur tremble dans une larme. Grâce à lui, mon amour est tressé de soupçons. Saisissant les mains de Myrdhinn et s'asseyant près de lui. Va, je sais bien qu'au loin, dans l'ombre et les frissons de grands bois inconnus où nul écho n'arrive, tu gardes endormie une belle captive, une reine. Autrefois, Fayel m'a dit son nom. Elle est près d'une source et dans le bois profond. Si l'œil des rois chasseurs s'ouvrait à la lumière, plus d'une apparaîtrait qui dort dans la clairière sous le charme invisible et captive à jamais. Se laissant glisser aux pieds de Myrdhinn. Ces femmes, cependant, Myrdhinn, tu les aimais. Au fond d'un rêve obscur, tu les poursuis encore, peut-être, et je suis là qui te prie et t'implore. Ah, ce pouvoir fatal, oh, ce charme exécré qui te ravit à moi, Myrdhinn, je le saurai. Implorant Myrdhinn et se traînant à ses pieds. Vois, mon corps à tes pieds rampe, amoureuse offrande. Myrdhinn, dis-moi le charme et la vieille légende. Myrdhinn, rêveur, les yeux baissés et ses mains dans celles de Viviane étendues à ses pieds. Jalouse. Et j'ai toujours comme un lys vénéré ce front pâli. Jalouse. Et ce beau corps nacré n'a jamais effleuré les rêves de ma couche. Se penchant sur Viviane et lui souriant. Le charme. Son seul nom flétrirait votre bouche comme une fleur d'été si je venais jamais à vous l'apprendre un jour. Vivez donc désormais sans charme, Viviane. Au bord des sources claires, peignez vos lourds cheveux, errez par les clairières et laissez ce dessin dans un songe effleuré. Le charme est dans les bois, les blés, ce lys doré, dans tout ce qui fleurit pour qu'une fleur renaisse. Car le charme invincible, enfant, c'est la jeunesse, astre d'or éclipsé pour jamais de ma vie et des yeux de celle que j'aimais. Il se lève, dégage ses mains de celles de Viviane et s'avance sur la scène. Je suis las de ruser, cette femme m'obsède. Viviane est restée stupéfaite, assise au pied du chêne. Myrdhinn, comme en proie à une sourde agitation, arpente lentement la scène,
la tête inclinée en avant, les deux mains jointes à hauteur des genoux. Viviane la suivit du regard, s'est levée à son tour, l'observe d'un œil oblique, puis s'avançant sur le devant du théâtre. Scène deuxième. Viviane. Quoi? J'aurais appelé calme et lente à mon aide, et les pleurs de mes yeux et les pleurs de ma voix, et la complicité des sources et des bois, et ce charme maudit m'échapperait encore? Désignant Myrdhinn enfoncée dans sa rêverie. J'aurais à ce sépulcre offert ma jeune aurore, et fait de mes 20 ans à ce spectre un tapis, pour joindre cet outrage aux anciens maux subis? Non, mon âme n'est pas à ce point résignée. D'une voix sourde et concentrée. Âpre et noir souvenir d'une amour dédaignée, hautain mépris d'Arthur, long regard méprisant des suivantes, propos cruels et médisants, et toi, spectre exécré, triomphante Genèvre, tendant ta main royale et haïe à ma lèvre, revenez, revenez fomenter mon ardeur éteinte et rallumer ma sauvage impudeur. Revenez, lourds affronts dévorés en silence et vibrant dans mon cœur comme des fers de lance. Revenez m'enivrer de rage et de courroux, que triomphante enfin, la fille aux cheveux roux, la Viviane errante et de tous méprisée, Viviane, autrefois la serve et la risée des reines, redressant soudain un bras obscur, cloue au mur des affronts la couronne d'Arthur. Regardant Myrdhinn, appuyé contre un arbre, le front au revers de sa main. Et le charme surpris me donnerait la gloire. Menaçant Myrdhinn. Oh, pétrir sous mes doigts ce vieux crâne d'ivoire, arracher le secret à ses mornes efforts, et lui, vaincu, perdu, plus forte que les morts, reparaître et, le cœur gros d'ancienne rancune, emplir enfin le monde et changer la fortune des rois indifférents et de ceux qui jadis m'ont osé mépriser, moi. Avec transport. Les cieux agrandis s'entr'ouvrent, mais déjà dans l'âpre solitude, le soir en s'étendant met une quiétude, déjà les lys de neige, au pied des chênes bruns, effleurés par la nuit, ont de plus doux parfums, et bientôt sur les pins va se lever la lune. S'adressant aux arbres et touchant les fleurs autour d'elle. Ô complice éternel, immense forêt brune, chêne mystérieux, ami de mon exil, et vous, coupe d'amour, troublante fleur d'avril, soyez tous cette nuit mes sauvages complices, et je préserverai à jamais vos calices, lys d'or, et toi, forêt, tes chênes de l'hiver. La nuit, durant cette tirade, est descendue peu à peu sur la scène. Viviane cueille vivement quelques fleurs, une gerbe d'iris et de lavande, puis, s'approchant à pas furtifs de Myrdhinn, arrêté contre son arbre, elle lui met les deux mains sur les yeux en lui répandant les fleurs sur le visage. Scène troisième. Viviane, Myrdhinn. Si Myrdhinn boude encore, il n'y verra plus clair de sa vie et ses flots d'iris et de lavande lui feront un linceul odorant de guirlandes. Elle retire ses mains et s'appuyant à l'épaule de Myrdhinn, qui garde le silence comme tout surpris. Vous ne répondez pas, maître, m'en voulez-vous? Elle l'emmène doucement sous le grand chêne à leur première place. Myrdhinn s'assied machinalement. Viviane se couche à ses pieds. Je veux rêver encore assise à vos genoux, lui baisant la main, et je respecterai désormais vos caprices. Elle lui peigne la barbe et les cheveux restés pleins de fleurs. J'aime tant à peigner ses cheveux blancs et lisses. Elle prend une rose dans son corsage et la promenant sur les lèvres de Myrdhinn. Un mage comme vous doit aimer les odeurs. Que réclament de moi ces doigts fins et rôdeurs? Rien. Laissez-moi croiser vos mains sur ma poitrine. Elle prend les mains de Myrdhinn et s'installe entre ses genoux. Les lui croise sur sa gorge. Aimez-vous cette robe au ton d'aigue marine? Elle vient de Syrie et se moire d'argent quand la lune au ciel brille. La lune vient de paraître sur les sapins au fond du ravin. Un sélam, un vieux chant d'amour était plié dans l'ourlet de sa robe. Autrefois je l'ai su, mais le sens s'en dérobe aux yeux de Viviane. Un sens mystérieux fuit toujours dans ces vers éclos sous d'autres cieux. Regardant Myrdhinn de bas en haut, il était cependant d'une douceur touchante. Dis, ce chant d'Orient, veux-tu que je le chante? S'appuyant sur Myrdhinn.
vous du moins en saurez, étant magicien, saisir le sens obscur et le mystère ancien. La lune, en ce moment, au-dessus du ravin, tombe en plein sur Viviane et les genoux de Myrdhinn. Viviane apparaît lumineuse et comme vêtue d'argent. Elle chante. Des parfums de mes lourdes tresses mêlés au goût de mes baisers, j'ai fait de savantes caresses pour les désirs inapaisés. Au suc des chardons bleus des dunes, j'ai mêlé sous mes yeux ardents les froids rayons des vieilles lunes prises au froid émail de mes dents. Et j'en ai fait un clair breuvage, un vin d'espérance et de vœux, un filtre amoureux et sauvage de la couleur de mes cheveux. Rampant à tes pieds en extase, suppliant au cœur douloureux, j'exalte vers toi le beau vase écumant du filtre amoureux. La coupe au niveau de ta lèvre rayonne et mes débiles mains, dans l'espérance et dans la fièvre, implorent les bleus lendemains. Et tandis que blême j'écoutais, fléchis au poids de l'affront, le vin déborde goutte à goutte, et tu détournes toi le front. Tu me dédaignes mais prends garde, car la salamandre aux yeux verts est ma complice et te regarde, Dieu, mage implacable et pervers. Des parfums de mes lourdes tresses mêlés au goût de mes baisers, j'ai fait de savantes caresses pour les désirs inapaisés. Viviane, regardant Myrdhinn. Maître, ai-je bien chanté? Comprenez-vous mon chant? Oui, je comprends que l'âge a fait mon front d'argent, et que je suis trop vieux, belle dame amoureuse, trop vieux pour votre ardeur attirante et fiévreuse, trop las pour votre rêve, et l'impossible essor que médite votre âme. Et parmi vos crins d'or, en vain, voluptueuse et morbide couleuvre, pour me plaire avez-vous, enfant, mis tout en œuvre. Le sang de mes 20 ans que l'âge a refroidi trahit le vieux Myrdhinn, et dans l'ombre engourdie, songeur lourd de regrets, de tristesse et d'années, je suis le morne époux des vieilles fleurs fanées, un diseur de légendes et non le gai jouteur qu'implore votre voix de bel oiseau chanteur. Mais moi, l'âge a figé le sang bleu dans mes veines, enfant, et votre espoir poursuit des ombres vaines. Que faites-vous encore assise à mes genoux? Un jeune chevalier à l'œil clair, au poil roux, voilà l'heureux ami qui calmerait votre âme, et vous perdez ici votre temps, belle dame. Allez, laissez le sage en repos errer. Non, car Serve de Myrdhinn est encore un beau nom, et mon rêve d'amour est un rêve de gloire. Mais trêve de propos, conte-moi quelque histoire, toi qui sais la légende et les mythes païens. Fais-moi quelque récit d'ombre et d'amour ancien, qui me console un peu du triste sort d'une autre. Et l'on dira plus tard, Myrdhinn était l'apôtre, et dame Viviane était son clerc d'amour. Pourquoi pas? J'ai chanté. Toi, raconte à ton tour. Soit. Je vous dirai donc que dans Brocéliande, une dame galloise, amoureuse et friande, était un soir assise à l'endroit que voilà, sous un chêne, un devin. Non, non, pas celle-là, doux sire, mais plutôt cette étrange légende d'Orient, où l'on voit un roi de Samarcande dans une ville bleue aux toits en parasol, et des mages persans interroger le vol des aigles, au chevet d'une reine captive. Tu t'en souviens, le roi voulait l'enterrer vive pour la voir à lui seul cachée à tous les yeux. Myrdhinn, se penchant sur Viviane et lui prenant les mains. Il s'agissait d'un charme ailé, mystérieux. Et c'était effrayant, ce vieux roi sur ce trône entrevu, lourd de pourpre et d'anneaux d'ambre jaune. Myrdhinn se levant. Et ce charmant dormeur au savant rythme d'or, ce divin conte ailé, tu veux l'entendre encore? Il la repousse et descend vivement sur la scène. Ô rêveuse obstinée, âme fourbe et féline! S'arrêtant et portant ses deux mains à son cœur. Mon cœur en est glacé d'effroi dans ma poitrine. Dans quel abîme affreux descendais-je enlacé? Viviane, restée au pied du chêne, à demi levée. Mais qu'a-t-il donc? Il tremble. Myrdhinn, en lui-même, esprit froid et rusé, embûche de galloise et d'âme ambitieuse, par le roi Salomon, la dame est périlleuse, la regardant de côté.
avec ce front d'archange et cet œil calme et pur. J'ai peur. Que trame-t-il en son langage obscur? Elle se lève et s'avance lentement, craintive de son côté. Myrdhinn à lui-même, sur le devant de la scène. J'ai vaincu les serpents, je tordrai la vipère. Il hésite, puis avec un grand geste. Bah, je n'ai pas cherché l'hydre dans son repère. Tous les moyens sont bons quand on veut en finir. Viviane, timidement. Myrdhinn? Et le passé répond de l'avenir. Il se retourne et voit Viviane derrière lui. Viviane s'appuyant à l'épaule de Myrdhinn. Mon doux maître, ai-je eu tort et blâmez-vous mon zèle? Myrdhinn, souriant en lui prenant la main. Non, le comte effraierait une humble demoiselle, mais quand madame prie, elle ordonne. Et le vent de son léger caprice est un chêne mouvant, où ses désirs émis sont fleurs épanouies. Je vais donc vous conter des choses inouïes. Mais j'ai là dans une outre un breuvage divin dont je voudrais avant, dans mon casque d'or fin, boire large rasade. Après, si ma voix tremble, que Myrdhinn soit hué. Nous en boirons ensemble, c'est un vin merveilleux. Vous, pour mieux écouter, moi pour chauffer ma verve et pour mieux raconter. Il s'approche du chêne et en détache l'outre et le casque d'or. Viviane à elle-même. La partie est perdue et je suis découverte. Ce philtre est mon arrêt. Refuser, c'est ma perte. Ah, maudite soit l'heure où, dans mon fol orgueil, j'ai tissé mon suaire et cloué mon cercueil. Myrdhinn, versant le vin de l'outre dans le casque. La belle Viviane, au lieu d'un vide comme de Myrdhinn, voudra-t-elle accepter l'humble aume? Viviane s'approche en chancelant. Je me sens défaillir. Pour un honneur pareil, Cléopâtre eût donné l'ongle de son orteil, et j'en baise à genoux la main de mon doux sire. Elle se penche et cherche à baiser la main de Myrdhinn qui, lui, garde la main dans la sienne. La terreur dans ma gorge étrangle le sourire. Je suis perdue. Myrdhinn, sur le devant de la scène, lui offre le casque plein de vin. Eh bien, le vin est clair et blond, par ce mufle loyal et funeste au félon, qui grimace et flamboie au cimier de mon casque, amante au cœur loyal, buvons à la tarasque. Viviane, élevant le casque à la hauteur de ses lèvres. À votre loyauté, maître. Myrdhinn, la regardant boire, à part. Un vin sans pareil pour dompter l'énergie et donner le sommeil. Que tes vœux soient remplis, tu connaîtras le charme, mais inerte, vaincu, et désormais sans armes. Avec un grand geste à lui-même, cessant de regarder Viviane. Ah, tu rampais dans l'ombre et méditais ma mort. Tu dormiras. Viviane a faim de boire, jetant le breuvage par-dessus son épaule. Elle tend le casque à Myrdhinn, qui le prend et feint d'y tremper ses lèvres. Viviane, avec un cri se jetant de côté. Sauvé! Et toi, mon cœur, moins fort, mon pauvre cœur. S'approchant de Myrdhinn. Et maintenant, mon maître, je suis à vous, j'écoute. Myrdhinn, déposant le casque au pied du chêne et la regardant. Elle a pâli, pauvre être. Déjà sa chair en proie à l'horrible frisson blêmit. Qu'elle s'éteigne au moins sans un soupçon. Il s'assoit sous le chêne. Viviane s'assied à ses pieds, dans sa pose du lever du rideau. Puisque vous l'exigez, voici donc la légende. Oh, pardon, laisse-moi. Elle prend la main de Myrdhinn et regarde curieusement l'anneau de son doigt. Cette pierre en amande qui luit en larmes froides et verdâtres à tes doigts, dis, c'est une émeraude? On m'a dit qu'autrefois, celle de Salomon le rendait invisible et chassait les esprits errants. Est-ce possible? Tout est possible, hélas, les chimères étant dans les cerveaux de femmes un mirage éclatant. Mais de quel char mêlé désirez-vous l'histoire? De la danse d'Endor ou de la perle noire qui, dissoute au soleil dans l'écume des flots, étincelle à mon doigt, en joyaux verts éclos? Viviane, implorante et tenant toujours la main de Myrdhinn. Oh, le charme d'Endor, Myrdhinn, fait que j'entende le conte d'Orient, et dans Brocéliande, le défiant Myrdhinn aura comblé les vœux de l'humble Viviane. Myrdhinn à part. Ainsi donc tu le veux, couleuvre aux yeux de femme. Oh, apprends donc la légende.
Il compte, Viviane est à ses pieds. Il était autrefois un roi de Samarcande, à la fois mage en Perse et prêtre dans Azur. Et la neige des monts, l'or des blés et l'azur des mers étaient du Tigre au Gange son domaine. Il était aussi grand qu'est la puissance humaine. De lourds vaisseaux de guerre amenaient dans ses ports des captives de l'ambre, et des têtes de morts pourrissaient dans l'écume et la pluie à leurs proues. Des gibets emplissaient ses villes, et les roues de son char écrasaient tant de peuples divers que des vautours planaient sur son front dans les airs. Un soir qu'à la terrasse assis, le buste roide, dans sa pourpre il songeait. Durant ce récit, Viviane, une main dans celle de Myrdhinn, s'est peu à peu endormie, la tête renversée, pâle sous le clair de lune. Au dernier vers, elle dort d'un profond sommeil. Myrdhinn se penche vers elle. Mais elle est déjà froide, pauvre âme. La regardant, elle eût pu vivre, hélas, des jours charmants sans cette soif de gloire obsédante. Il la prend dans ses bras. Enivrants et fous étaient ses yeux à larges prunelles, et je vais les fermer dans la nuit éternelle. Il s'agenouille près d'elle. Je crois la voir encore assise à mes genoux et me chantant tout bas ses refrains lents et doux. Des parfums de mes lourdes tresses mêlés au goût de mes baisers, j'ai fait de savantes caresses pour les désirs inapaisés. Et comme Viviane un soir fut endormie, il la prend dans ses bras et la porte au milieu des touffes de lys et d'iris voisines du chêne. Une fois Viviane étendue dans les fleurs, il la regarde et s'adressant à son corps, musique très douce, la lune tombe en plein sur les fleurs et le corps de Viviane. Scène quatrième. Myrdhinn. Douce et perfide dame, adorable ennemie, ces lys en sont témoins. Je voulais t'épargner, mais ton sauvage orgueil n'a pu se résigner, et j'ai dû t'endormir, ô dame périlleuse. Le breuvage a fermé ta bouche astucieuse, et le charme endormeur au souple rythme d'or, le charme que ta bouche en rêve implore encore, va-t'en clore à jamais, invisible et vivante, dans le cercle mouvant de sa danse savante. Ô doigts légers et frais qui frôliez mes genoux, bras errants, lents baisers, et vous, longs cheveux roux qui méditiez ma perte, un léger sortilège de Myrdhinn vous déjoue, et les cheveux de neige et la barbe d'argent ont pris les cheveux d'or. Ni corbeau croissant, ni fanfare de cor, quand j'aurai prononcé les 3 phrases magiques, ne pourront réveiller tes beaux yeux léthargiques, et tu vas dans la ronce et les lys à jamais t'engloutir invisible. Et pourtant je t'aimais. La musique cesse. Il lui croise les bras sur sa robe, la baise sur les yeux, puis, posant sa tête dans les fleurs. Cette tête adorable, ardente et douloureuse, je l'ai pourtant aimée. Il referme autour d'elle les lys et les fougères, puis les ouvrant encore une fois, envoie un dernier baiser à Viviane. Adieu, pâle amoureuse, adieu. Les fougères se referment, dérobant Viviane au regard. La lune a disparu derrière les pins. D'une voix lente et élevant ses 2 bras au-dessus de sa tête. Toi maintenant, toi dont le charme endort, danse fée, ouvre-toi sous mes pas, cercle d'or. Il tourne lentement en tournant sur lui-même autour de la touffe de fleurs où repose Viviane. 3 cercles très lents, accompagnés de gestes très lents au 3e cercle. La touffe de fleurs est lumineuse. Voix lointaine. Autre voix, dans l'éloignement. Voix de femme, loin, très loin. De nos hypogées en file rangée, la main dans la main, à ta voix captive nos âmes plaintives accourent de vain. D'autres voix. Autre voix. Les voix s'éteignent, la touffe redevient obscure,
Seul un cercle lumineux marque les pas de Myrdhinn. Myrdhinn, s'essuyant le front et écoutant. Des prêtresses d'Endor, la voix faible et plaintive, au-dessus des déserts jusqu'à ces bois arrive. Il recommence les 3 cercles et les gestes précédents. Pour la seconde fois, toi dont le charme endort, danse fée, ouvre-toi sous mes pas, cercle d'or. Au 3e cercle, la touffe reparaît lumineuse et paraît croître à vue d'œil. Musique lointaine. Les voix. Autre voix. Voix plus rapprochée. Sous nos bandelettes, nos mains violettes ont frémi 3 fois, et par les bruyères, les doigts des sorcières ont frôlé nos doigts. Les voix. Autre voix. Silence. Cette fois la touffe reste enflammée, ainsi que le cercle et Myrdhinn qui semblent lumineux. Myrdhinn, même jeu. Pour la 3e fois, toi dont le charme endort, danse fée, ouvre-toi sous mes pas, cercle d'or. La touffe monte toujours. Les voix plus éloignées. Autre voix. Les voix lointaines, très lointaines. Sous nos hypogées en fil rangés, la main dans la main, nos âmes fidèles vont à tire-d'aile, adieu blanc de vin. Une voix. Un écho. La touffe lumineuse, le cercle, Myrdhinn lui-même, tout redevient obscur. Silence. La lune qui s'était éclipsée reparaît lentement dans le ciel. La touffe de fougères et de lys apparaît considérablement grandie et épaissie. Les prêtresses ont fui. La lourde somnolence du charme rôde encore et le bois en silence berce au vent endormi ses grands chênes épars. Regardant la touffe de fleurs géantes, les lys l'ont à jamais dérobée au regard. Un immense éclat de rire retentit en ce moment au fond de la scène. Il s'arrête. Il écoute. Silence. C'est un cri de chouette au loin sous les futaies. La lune qui se lève éveille les orfraies. Le rire éclate cette fois plus rapproché, suivi de plusieurs autres. Non, ce n'est pas le cri lugubre du hibou. Qui peut rire à minuit ce rire étrange et fou? C'est quelque esprit des bois qui dans l'ombre erre et rôde. 3e rire répété par l'écho, si bien que la forêt entière semble éclater de rire. Myrdhinn, portant sa main droite à sa main gauche. À moi, Magicano. Il ôte son annulaire gauche, et s'appuyant au grand chêne. Juste Dieu. L'émeraude, qui te rend invisible et chasse les esprits. Tu ne l'as plus, vieux mage, au piège enfin surpris, et je ris à mon tour de ta déconvenue. Viviane. Viviane, apparaissant derrière le chêne. Elle-même. Elle est presque nue, dans une légère et longue robe de gaze blanche transparente, les bras et les épaules nus. Sur la tête, le casque d'or et les dors rouges de Myrdhinn. Elle s'arrête et sourit. Scène 5e. Myrdhinn, Viviane. Myrdhinn, se laissant tomber à genoux près du chêne. Ah! Viviane, s'avançant. Cette voix connue n'est ni le rire ailé d'un rôdeur esprit fou, ni la plainte sinistre et rauque du hibou. Myrdhinn, tu m'as nommé, et me voici venu. Montrant le casque du doigt. Ton casque d'or en tête, hélas, est presque nu, puisque tu m'as volé ma robe et mon hénin. Elle écarte d'un geste la touffe de fleurs géantes. La robe vide et le hénin de Viviane apparaissent au milieu des lys, éclairés par la lune. Oui, la place était vide et j'ai trompé ta main. Elle laisse retomber le rideau de fougères. Le hénin et la robe vide disparaissent. Myrdhinn, qui s'est précipité pour les voir,
se laisse glisser à terre à demi affaissée devant Viviane. Elle est debout et souriante. Puisque Myrdhinn a fait la folle songerie d'endormir à jamais ma tunique fleurie et d'enchanter ma robe et mon hénin doré, musique douce, la même que celle du discours de Myrdhinn, j'ai dû ceindre le heaume aux guerriers consacrés, le heaume où, te fiant aux vertus des tarasques, tu verses aux félons des breuvages fantasques. Croisant les bras et raillant Myrdhinn, se venger d'une dame en tenant endormie sa robe et son hénin, Arthur a-t-il permis, Myrdhinn, cette traîtrise au preux de son cortège? Hénin de Viviane, on vous a pris au piège. Élevant les bras et se caressant les doigts, ô doigts légers et frais qui frôliez mes genoux, disais-tu. Elle baise ses mains. Lent baiser. Elle peigne ses cheveux. Et vous, longs cheveux roux qui méditiez ma perte, un léger sortilège de Myrdhinn vous déjoue, et les cheveux de neige et la barbe d'argent ont pris les cheveux d'or. Éclatant. Imbécile. Échappé à ton charme de mort, je vis, je vois, je ris, et la danse savante qui devait m'engloutir invisible et vivante, ces grands bois stupéfaits vont la revoir encore. Tendant la main vers Myrdhinn, ni corbeau croassant, ni fanfare de cor, quand j'aurai prononcé les 3 phrases magiques, ne pourront réveiller tes beaux yeux léthargiques, et tu vas dans la ronce et les lys à jamais t'engloutir invisible. Et pourtant je t'aimais. Se penchant sur Myrdhinn, le grand chêne orgueilleux raillait l'humble liane. La liane aujourd'hui l'étouffe. Se redressant, et Viviane triomphe. Et maintenant, toi, dont le charme endort, danse fée, ouvre-toi sous mes pas, cercle d'or. Myrdhinn est tombé à genoux devant Viviane. Il se tait, affaissé, accablé, stupide. Elle, lumineuse sous la lune, tourne lentement autour de Myrdhinn, avec les mêmes gestes lents et les 3 cercles de la danse de tout à l'heure. Les voix lointaines. Autre voix dans l'éloignement. Voix de femme, loin, très loin. De nos hypogées en fil rangés, les doigts dans les doigts, aux charmes captives, nos âmes plaintives viennent à ta voix. Les herbes et les fleurs croissent lentement autour de Myrdhinn déjà inanimé. La toile se referme lentement, et la salle gothique reparaît, dérobant la forêt de brocéliande. Le conteur. Et riant à Myrdhinn qui pleurait en silence, la dame au clair de lune exécuta la danse. Refermant le livre. Or donc, voici comment sous Arthur, roi du Nord, Viviane, la fille onduleuse au crin d'or, satisfit sa rancune en endormant dans l'ombre Myrdhinn, le mage errant, le héros doux et sombre, le bienfaiteur d'Arthur et du peuple breton. Les vieux harpeurs gallois ont conservé son nom. Fin de Viviane, conte en un acte par Jean Laurin, enregistré par Ezois, en Belgique, en mai 2008.